Jæja Anna, þið byrjið leikinn af miklum krafti, komist yfir og svo náttúrulega fyrir þetta niður á við. Hver þín fyrstu viðbrögð? Bara hundfúlt. Eins og segir við áttum góðan kafla en það bara ekki nóg. Nei. Og nú náttúrulega var eitthvað spáð í öðru sæti, allan að fótbolta.net og nú voru þetta tveir frekar slæmir tapleikir í röð. Hvað heldur þú þurfir að breyta í næstu leikjum? Ég veit það ekki sko, við getum ekki bara að hugsa hvað við endum í töflunni þegar við erum að tapa svona stigum, en við þurfum bara að ríða okkur í gang og bara ríða okkur í gang, það er einu sem ég að segja. Akkurat. En hvernig fannst þið þín frammistaða í leiknum? Bara, við skipta neina máli eftir tapleika, en þú veist. Já, bara allt í lagi, þetta skorur sem eitthvað spinnum. Akkurat. Allan fyrir það sem ég horfði á, þá varst þú langbesta konan í Val og áttir frábæra hotspinnur, hættileg og næstu búin að skora hann úr aukaspinninni, fór í utan fyrir stöngina. Já. Svo áttir þú annað skot sem fór yfir og þú varst mjög spræk í leiknum og kannski pínu skrítið, ég segi þetta, en þú minnir mig svona smá að Ryan Giggs, svona aðeins. Mætið bara. Já, ég er ekki að tala um þú veist, karakterinn sko, hann alltaf verið skandall og annað, en svona vinstri fóturinn og spræk upp að myndi með smá unga Ryan Giggs. Já. En það er bara svona hvorki hérni þar. Já. En allan að fram að, já, þetta er hrós, þetta er ekki algjörlega hrós. Þú áttir flottan leik og bara gangi ekki vel bara fram að við. Já. Og takk fyrir viðtalið. Takk.